Ngomukinyo moya kuruba itu nabatwa kanyora nire ko mwako ngai oerire twacharisa ngwamo na goteba igeso gokanata sakawa ngiti morangi ya kembugu na borokereri bari baito bakora bakabaita bakoru na bono nchage obasyo nchage oswetongoge twamana gochana bwaba igabono mochorwa pekesipakerie kenyere toma na bicho soko jeto korobo chari machende bachibuke msukana birabuke togo teba iga bono tobole lyangoro yebanyere iro balia gusiga iga erole bantu bara ibaita baiga chiba igwani chimbembe ebyagara to chako mwako moya nole na bana baita baiga barere kumwena boli gocha kogenda yesabaye mbache bagende na baruga gende kogera ko kusino twala tebana ki bono iga bono ensiolende bono tange bana bange tuletie ito baichole banga nambale yo ko aba tema baisane rengyo kwe na nyongo malete ko buga ko waselo gito yaora babisan koro togo teba iga ngoro tuwana ni chimbe munege saukia mo gusito bamo nondonye bande babeiro ororo babeira una karokele ni gabaso iskuria banyora chororo ni chogi yaigo kuria asiginyi bache ameligare chimbe chingwane kebe ngambana mona bakunora be engoro kabena itwe buna tochi go chaka gena tochi go kora tweso tabanga abebo. Asante sana mbiyebono sana bagaka baito bege koro na sasa igakoro kwa Pastor J igako represent chikanisa cha Pentecostals.